stopping is generally a safe activity. Because now we list by item, and after that you can write one more times. Go through all the list. This one here is on this here is on free diving. Free diving is when you hold your breath and you swim down as far as you can. We discourage, we ask people not to do it. We tell them we're quite happy for them to swim down at the coral in the shallows, but don't try and go get to the deep meters. ก็คือเรื่อง free diving อะค่ะสำหรับคนที่เขาชำนาญแล้วใช่ไหมคะเขาก็ไม่เอาละอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็จะขอ free diving ก็คือประเภทที่ได้ลงไปอะค่ะโดยที่ไม่เขาเรียกว่าไม่ใช้น้ำหนักไม่ใช้ตัวถ่วงอะไรเลยแล้วก็ลงไปพวกนั้นเราพยายามบอกลูกค้าว่าพยายามที่จะ avoid เพราะว่าเรามองเขาไม่เห็นพอเขาลงไปข้างล่างแล้วเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้อะค่ะเราพยายามบอกลูกค้า So we do not give people weights. If they want to go down, they must get down by themselves and come back up. They must tell the lookout if they are going to free dive, so the person who is watching the snorkelers knows that this is going to take place. They need someone on the surface to make sure they come back up and know before they go down. No hyperventilating. This can lead to what they call shallow water blackout. ก็คือว่า free diving เนี่ยต้องให้ระวังก็คือว่าบางครั้งลูกค้าจะหาตัวทำน้ำหนักโดยการหิวอะไรที่เป็นน้ำหนักลงไปด้วยซึ่งบนเรือเราไม่มีอยู่แล้วอันนี้มันเป็นบนเรือเขาเรือเขา diving ด้วยเดี๋ยวจะเอาตัวตะกั่วหรืออะไรลงไปเพื่อทำน้ำหนักให้ลงไปเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าทำ free diving ก็คือไปแต่ตัวเพราะอย่างนั้นเขาจะลงได้ไม่นานเราก็ต้องขึ้นมาถ้าเกิดเขาไปแล้วเราห้ามไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีคนนึงคอยสปอตเขาก็คือคนที่อยู่บนเซอร์เฟซบนผิวน้ำเห็นว่าเขาลงไปแล้วเขาต้องขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วประเภทที่มาแบบพยายามเทคแอร์ดีฟบรีธก่อนลงไปแบบประเภทที่เขาสาธิตนะคะอย่างเงี้ยมันจะทำให้เกิดเซอร์เฟซน็อกเอาท์ได้ก็คือว่าเวลาขึ้นมาค่ะมันจะมีอาการบางคนเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเป็นเซอร์เฟซน็อกเอาท์ก็คือเขาจะเป็นลมไปอะค่ะเพราะว่าเทคออกซิเจนเข้าไปแล้วลงไปข้างล่างน็อกน้ำไปใช่ปอดฉีกได้นะคะก็คือพยายามห้ามไม่ให้ลูกค้าทำฟรีไดวิ่งนะคะทุกคนมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะมีอะไรเพิ่มเติมแนะนำอีกไหมคะในระยะ100 เมตรหรือว่าบางคนที่เทคได้ให้ก่อนที่จะขึ้นเนี่ยอยากให้อธิบายให้เขกว่าบางคนที่ว่าโผล่พรวดขึ้นมาเนี่ยก่อนที่จะเราไม่ใช่เป็นพวกเบวิ่งใช่ไหมครับแต่ว่าให้กึ่งก่อนที่กำลังจะโผล่เหนือน้ำเนี่ยอย่างน้อยให้เขาใช้มือเป็นซิกเนลขึ้นมาก่อนเพื่อที่เรือบางสถานที่อาจจะมีพวกเรือปรับติกบดซัมบอดี้เดย์โดนสีเนี่ยให้เป็นซิกเนลขึ้นมาก่อน before we participate อะไรGenerally, free diving, try and discourage. Many cases the propeller from the motorboat and the traffic boat hit the people. Yeah. Maybe for this reason, it is another reason to tell people not to swim down, stay on the surface so you can be seen. Otherwise, you put yourself at risk. So this is another reason why people should not do it. นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งอะค่ะที่พยายามไม่ให้เขาเลย avoid พยายามอยากให้เขาทำ free diving คือมันอันตรายเรารับผิดชอบไม่ไหวเหมือนกับว่าถ้าเรือผ่านมาเหมือนที่พี่แชมป์บอกเคยมีเคสแล้วไปเลยตัดแขนตัดหัวตัดอะไรก็ไม่รู้ diving ก็ยังมีใช่ต้องให้ระวังแบบนี้ก็มีต้องให้ระวังอะค่ะเพราะว่าที่ PP เป็นสเปคได้เยอะเห็นไหมตัวตรงต้องให้ห้ามได้ห้ามเลยอะค่ะห้ามก่อนลงเลยคือออฟเชื่อว่าถ้าเราพูดถึงความปลอดภัยไม่มีใครอยากแขนขาดขาขาดใช่ไหมเราก็ต้องเตือนเขาเลยว่าถ้าลงไปอยู่มีโอกาสที่จะมีอุบัติเหตุได้เชื่อว่าถ้าเขาโดนเตือนแบบนี้เขาคงไม่อยากทำเราบอกเขาเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง worst case เนี่ยนะคะ Okay, equipment. To start off with, you have your mask. The instructions on how to use your mask are pretty much built into them. You've all got 2 eyes and a nose. You line that up with your face. You'll pull the mask wrap up over the back of your head and you tighten it by pulling on the tabs on either side like such. When you tighten your mask up, you do not need to tighten it that tight that your eyeballs touch the glass. Nice loose fit is a good fit. It wants to sit above your ears. Once you've got it there and it's comfortable, we need to take the mask off again and we need to put some mask spray on the lens, which is the baby shampoo. Yeah.
We need to rub that round with our fingers, and hopefully you'll have a wash bucket, maybe the bucket like this one. Yeah. Maybe you have something like this up here on the bench, and you tell people to just give it a quick rinse off. ก็แค่ quick dip อะค่ะ dip แล้วก็ rinse it off แค่นั้น Once you've done that, you can put the mask back on. This time when you put the mask on, make sure you have no hair in the front of the mask. Again, pull the mask strap up over and leave it on the back of your head there. You want to wear the mask quite close to your top lip. You wear it up here on the base of your nose and you're stupid, and you get water leaking up here, which I see people do all the time. Okay. โอเค ก็คือว่ามันมีสองขั้นตอนก็คืออย่างแรกใส่มาสก์ขึ้นไปอย่างที่เขาบอกอะนะคะให้แล้วก็มีการปรับสายเมื่อมัน adjust ได้แล้วอย่างที่เขาบอกสายให้อยู่ระหว่างกลางศีรษะพอจัดได้แล้วเนี่ยให้เขาถอดมาร์กออกแล้วก็มาทำความสะอาดมาร์กกับสเปรย์ที่เราเตรียมไว้สเปรย์นี้ก็จะเป็นแชมพูอะค่ะของเด็กแล้วก็หลังจากนั้นก็รินสิพอเสร็จแล้วคือนี่คือเขาปรับแล้วล้างแล้วเขาค่อยใส่กลับเข้าไปอีกทีนึงคือไม่ใช่ว่าใส่ปุ๊บกระโดดตุ้มมันไม่ใช่อะค่ะคือใส่เพื่อปรับก่อนครั้งแรกว่ามันพอดีไหมไม่ควรปรับให้แน่นเกินไปจนถึงขั้นแบบว่าบีบเบ้าตาอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องนะคะเขาบอกว่าให้มันสบายๆให้มันพอดีใช่แล้วก็ลงไปล้างแล้วก็พอใส่ครั้งที่สองเนี่ยคือเราถึงจะเตรียมพร้อมลงน้ำอะค่ะใช้ใส่ปุ๊บโดดเลยอย่างเงี้ยไม่ได้โอเค To loosen mask strap, lift up clip and pull it loose. To tighten, pull this one. Do not move this bit. ก็คือเขาให้อธิบายเรื่องการล็อกการไทท์มาร์กว่าอันนี้รูทก็แค่ดึงคลิปข้างบนใช่ไหมคะเดี๋ยวนะคะดึงคลิปข้างบนขึ้นแล้วก็ดึงด้านนี้ไม่ต้องดึงตัวนี้ออกจากยางห่วงตัวนี้ค่ะไม่ต้องดึงออกเลยแล้วพอจะไทท์ปุ๊บก็แค่ดึงตัวนี้แล้วก็กลับไปคือมันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะคะเดี๋ยวลูกค้าที่ไปดึงออกดึงเข้าให้มันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ For those of you who have moustache, we advise you put a bit of Vaseline along the hair to reduce the ingress of water. ก็คือคนที่มีหนวดถ้าลูกค้าที่มีหนวดเราสังเกตแล้วคนนี้มีหนวดก็เอาวัสลินให้เขาอะค่ะแล้วก็แนะนำให้เขาว่าให้เขาทาวัสลินลงไปเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันลีกอะค่ะมันจะช่วยได้นะคะเดี๋ยวทางกองเรือนทางพี่นุ่นเขาจะเตรียมวัสลินแล้วอุปกรณ์ต่างๆไว้ให้ ที่หน้ากลางน่ารักจัง ไอ้ย่าดินโอ้โหเร็วจองหนาวว่าคนอื่นไม่ได้นะ You can talk about, I don't know if you want to catch people with prescription masks before, like we spoke yesterday, reception. ระหว่างนี้ก็คือว่ามันจะมีเรื่องของ prescription mask ก็คือเป็นมาสก์สำหรับคนที่สายตาค่ะมีเรื่องปัญหาเรื่องสายตาเดี๋ยวทางคุณอู๊ดกำลังเตรียมเมื่อวานเราไปดูกันแล้วก็จะมี prescription คือจะเป็น-2 -4 -5 ไปเรื่อยๆค่ะพวกนั้นจะใช้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาเราก็ต้องถามเขาก่อนว่าเหมือนแต่ละวันนะคะก่อนที่เขาจะขึ้นเรือใช่ไหมคะในเรือเราจะมีให้อยู่แล้วใครที่ต้องการบ้างกี่คู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ prescription mask Prescription mask. Yes. Prescription mask will be for distance. Yes for the distance คือ prescription mask เนี่ยจะสำหรับคนที่ลบอะค่ะสายตาลบก็คือสายตาคนสายตาสั้นนะคะคนสายตายาวเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใส่ prescription mask มันไม่จำเป็นต้อง reading อะค่ะ I'm just explain that it's just for distance it's not for reading Yes. so the people who have problem with reading lens we don't need that Don't need it. And they'll probably go from -2 up to maybe -6 or 7 or something. มันน่าจะมีตั้งแต่-2ไปจนถึง-6 -7อะค่ะถ้าเกินกว่านี้ก็อย่าให้มันได้เลยค่ะ I say if it's more than this just let him stay on board Take a dog. Take a dog โอเคบอกว่าเอาหมาไปด้วยแกบอกว่าเอาหมาไปด้วยแล้วก็ให้หมาจูงเอา For those wearing contact lenses, they can wear contact lenses underneath a mask. Just be aware if they flood their mask and open up their eyes, they can wash their contacts out. We've only had 2 people in 14 years lose their contacts, so chances are pretty slim. แล้วก็บอกให้คนที่เขาใส่คอนแทคเลนส์นะคะรู้ว่าคอนแทคเลนส์สามารถใช้กับมาสก์ได้เพียงแต่ว่าให้ระวังตอนที่เขาอาจจะรินสิหรือว่าล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะล้างแล้วแบบตอนเขาเผลอลืมตาอย่างเงี้ยค่ะตอนที่เอามาสก์ออกเนี่ยมันอาจจะหลุดได้แต่ตั้งแต่เขาทำงานมา14 ปีมีลูกค้าแค่2 รายที่ทำคอนแทคเลนส์หลุดนั่นไม่ค่อยเกิดคอนแทคเลนส์ไม่มีปัญหาการดำน้ำ Okay. Next thing to worry about is the snorkel.
With these snorkels, they are designed to go on the left-hand side of the snorkel, of the mask. And the reason I say that is if you have a look at the way that this comes up, it's designed to go in on the mouth on this side. Now, if somebody does not like it on that side, you can swap it to this side, but you need to twist it turn the snorkel yeah. up the other way so it actually still goes down, not up. ก็คือเขาบอกว่า snorkel อย่างที่เห็นนะคะมันของเรามันดีมากเลยเพราะมันหมุนได้คือปกติเขาจะให้อยู่ทางด้านซ้ายแต่ว่าถ้าลูกค้าที่ไม่ถนัดใช่ไหมคะก็เปลี่ยนแล้วก็บอกให้เขารู้ว่าเขา adjust ตัว mouthpiece ได้เขาสามารถปรับได้ To use the mask as a snorkel, you want to bite down gently on these ones. bite jelly นะคะบอกมันว่า bite jelly ไม่ใช่มันเคี้ยวแบบว่าเป็นหมักฝรั่งบอกมันว่า bite jelly ไม่ต้องใช่ไม่ต้องเคี้ยวค่ะ Pucker up and hold it in your mouth with your lips. ใช้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใช้ลิปทั้งสองอันเนี่ยประกบปิดไว้อะค่ะ ไม่ใช่ดำไปอยู่อย่างนี้ แต่ผมเคยเห็นนะครับเคยเห็นบางคนอมทั้งอันเลย พี่เซซัมบอดี้โอ้เดี๋ยวไม่ได้อะค่ะก็คือ ถ้าเราไปบอกว่าคุณอมพิษเลยก็ยังไปเยอะเลยก็ยังอม ต้องหลังจากที่เขาดูอะค่ะว่าต้องการแล้วเอาลิปปิดปากประกบไว้เฉยๆแต่บอกมันว่ากัดเบาๆอย่าเคี้ยวซิลิโคนมันนิ่มก็จริงแต่ว่าไม่ต้องเคี้ยว รุ่นครับที่ว่าคือเค้กเห็นปลาสวยงามหรือบางทีเห็นฉลาม ตื่นเต้น เกิดอาการตกใจกัดจนขาดนะครับ He said that sometimes the diver, no sorry, the snorkel, he actually they it's exciting when they see a lot of fish or they see shark. The bite is really hard. And bite it right off your lip. For this reason, you'll need to buy spare. นั่นเป็นเหตุผลที่เราจะต้องมีสแปร์ตัวนี้ไว้บนเรือด้วยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อสแปร์ไว้ใส่อย่างเช่นมาลงไดแรกปุ๊บขาดแล้วเราก็เดี๋ยวมีตัวสแปร์ไว้ใส่ When snorkeling, you want to look about 45 degrees down through the water, so the top of the snorkel stays dry. ก็คืออธิบายเขาว่าวิธีการ snorkel ที่ถูกต้องก็คือให้มองแค่เฉียงไป 45 องศา เพื่อที่จะคีบให้ snorkel อยู่เหนือน้ำค่ะ ให้มอง 45 องศา ไม่ใช่แบบว่าดำมุดใต้หว่างขาน้ำเข้าไม่ได้ It works like big drinking straw. If you get any water in your snorkel, easy way to get rid of it is to ก็ blow คือ out. ถ้ามีน้ำเข้าไปอยู่ใน snorkel ง่ายๆ ก็คือเป่าแรงๆอะค่ะครั้งคุกให้ออก If this does not work, take your head out of the water and take the snorkel out of your mouth. If you get water in your mask, ก็คือโลดได้แต่ก็ได้ค่ะหรืออาจจะบอกลูกค้าว่าถ้ามีน้ำเข้าไปใช่ไหมคะ try to breathe strongly ก็ได้เขาก็จะเข้าใจหายใจแรงๆ1 ครั้งมันก็จะออก if you get water in your mask, ค่ะ keep the mask on your face. Just lift the bottom of the mask out so the water runs out. If you take the whole mask off, you've got to try and put the whole mask back on. In the water, it is hard. So just lift the bottom of the water. ถ้ามีน้ำเข้าบอกลูกค้าว่าอย่าเอาออกทั้งเซตอะค่ะหลายคนสังเกตเห็นไหมว่าเอาออกหมดเลยแล้วมันใส่ลำบากเลยนะก็บอกว่าอย่าเอาออกแค่ lift up the bottom แค่นั้น Either or. แต่ว่าถ้าสมมติประเด็นที่ว่าเป่าแล้วไม่ออกค่ะเป่าแล้วมันยังมีน้ำค้างอยู่ก็บอกให้ลูกค้ายกขึ้นเลยเอาหน้าขึ้นเหนือน้ำแล้วก็ดูเทออกดูไม่ยกขึ้นไม่ใช่ Have another way to take the water out just suck it in Works for you. Suck it in yes Yes. อย่าให้เคลียร์ So แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอะค่ะbecause the problem is this liquid sometimes if something stuck in yeah, get a bit of sand in there. ก็คือว่าถ้าเรามีทรายอยู่เนี้ยค่ะทัวร์เรชั่นต้องสังเกตอุปกรณ์ก่อนให้ลูกค้า ถ้าเกิดมีทรายปิดอยู่ที่ลิ้นอันนี้ค่ะมันจะทำให้น้ำเข้าได้แล้วเป่ายังไงก็ไม่ออกต้องทัวร์เรชั่นต้องเช็คของก่อนให้ลูกค้านิดนึงถ้ามีทรายติดอย่างนี้เป่ายังไงมันก็รั่วเข้ามาอีกอย่าให้อะไรติดในลิ้นเนี้ยค่ะ I generally tell people as well if they are not happy with the equipment, we have different masks and different snorkels, which hopefully you will have soon, a couple of different sorts.
for them to try. So if this is leaking on them, do not put up with it for the day and come back and say that was terrible. They can change They can change it. ก็คือว่าในกรณีที่ลูกค้าลองใส่แล้วลูกค้าไม่แฮปปี้บอกว่ามันใหญ่ไปมันเล็กไปมันไม่พอดีหน้าชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าบังคับให้ลูกค้าใส่อันนี้ต่อไปทั้งวันต่อไปเดี๋ยวเราอะค่ะตอนนี้เราออเดอร์แล้วเราจะมีมาสก์ในแบบที่แตกต่างกันไปจะมีมาสก์ที่เล็กกว่านี้สำหรับคนหน้าเล็กมีมาสก์ที่ใหญ่กว่านี้มีมาสก์ที่เปลี่ยนเลนได้ตอนนี้เรากำลังสั่งมาก็คือว่าถ้าลูกค้าไม่พอใจกับไม่แฮปปี้กับอันนี้พยายามให้เขาลองมาสก์อันอื่นอย่าให้เขาฝืนทนใช้ไปทั้งวันแล้วทำให้เขาหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้ลูกค้าไม่เอนจอยการ snorkel นะคะต่อไปเราจะมีมาสก์อีกเยอะค่ะแพงกว่าอันนี้อีกเดี๋ยวจะมีมาใช้ วิธีการกำจัดครีมกันแดดบนผ้าที่ต้องไปใช้อะไรเนี่ยมันจะมีอะไรได้บ้าง He asked if there is any is some lotion like sunscreen touch on the rings how can we remove it Generally with your mask spray, the baby shampoo, it has detergent in it, and when you're rubbing it, it cleans it as well. So when they're cleaning, stopping it from fogging, they're also cleaning the lens. เขาบอกว่าแชมพูใช้ได้ทุกกรณีเลยค่ะสามารถเอาโลชั่นออกได้ด้วย On the skirt, yeah. On the skirt, if I have sunscreen on the skirt, I normally, at the end of each day, I normally disinfect our masks with a mixed product called Applejack, which is an apple flavoured disinfectant. If it has a lot of sunscreen or Vaseline in it, I get a cloth, like what you wipe your face with, and just give it a rinse, a rub off, clean it, and it normally removes it. Sometimes a bit of soap, like washing detergent. บางครั้งใช้แค่แชมพูก็ออกถ้าบางครั้งแชมพูไม่ออกจริงๆอะค่ะมันจะมีตัวหนึ่งที่เขาใช้ที่บ้านเขาแนะนำให้เราใช้ก็คือเขาเรียกว่า Apple Jack ตัวนี้มันจะทำสารสกัดจากแอปเปิลแล้วมันสามารถจะ remove ตรงยางออกได้ด้วยอะค่ะเดี๋ยวเราลองไปหากันดูนะคะพี่นุ่น Do not use Apple bleach. jack. Do not use Do not use พ bleach. ยายามอย่าใช้พวกผงซักฟอกสารที่เป็นสารเคมีอย่าใช้พวกนั้นด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือประเภทที่ใช้เขาเรียกอะไรคะเหมือนบ้านเราฟองน้ำหรือสกอตไบรท์อย่าใช้อะค่ะพวกนั้นมันจะทำให้พวกนี้เป็นรอยแล้วก็รั่วได้ Bleach will make this go sticky. เนี่ย It'll break สติ๊ก it กี้ down. แล้วก็ทำให้ตัวเนี้ยมันเบรกได้ค่ะจากที่มันนิ่มๆมันจะแข็งค่ะถ้าใส่สารซักฟอกนะคะมันจะแข็งโดนแดดแล้วมันก็จะเบรกดาวได้ And when you're using a detergent or what disinfectant, if you have a bucket like that, you probably only want this much sort of เขาบอก thing. ว่าถ้ามันสกปรกจนแบบ Just a ว่า little bit. ลา So ขึ้น it's- แบบสกปรกมากแล้ว ถ้าจะต้องใช้ดีเทอร์เจนต์จริงๆอะนะคะ ใช้แค่ฮัฟมันอย่างเงี้ยค่ะนิดเดียวสำหรับ1 บักเก็ตนะคะดีเทอร์เจนต์พวกผงซักฟอกพวกแฟบอะค่ะอย่าใช้แปรงตะกี้เขาบอกอย่าใช้พวกแปรงขนแล้วก็อย่าใช้พวกนี้ถ้าใช้จำเป็นต้องใช้ก็ใช้น้อยมาก Just march the rest water, give it a rub around. Check the mouthpieces at the end of the day. Loosen off the mask wrap so they're all clean. Make sure there's no sunscreen in there. เป็นเบบีอะค่ะรักษาสน็อกเกิลเหมือนเบบีโดนของแรงๆไม่ได้ I say try to take care like a baby don't put any too strong chemical no brush nothing just try to Brushing's okay. it's okay To use a cloth, like soft cloth, and give it a rub around. ใช้ผ้าได้ค่ะ Is okay. ใช้ผ้าได้ Yeah. แต่อย่าใช้อะไรที่มันแข็งๆนะคะ Next point would be your fins. ฟินเราไม่มีวันนี้นะคะ แต่ว่าอันต่อไปคือฟินค่ะ I generally tell people the number one rule is fins. Is do not walk around the boat with fins on. อย่าเดินบนเรือกับฟินค่ะ Put your fins on as you enter the water. Sit down, put your fins on, 2 steps away. When you come back to the boat, stand on the platform, take your fin off, pass it up, then walk up the stairs. ให้เขาใช้ฟินก็ต่อเมื่อเขาจะลงน้ำแล้ว อย่าให้เขาใส่ฟินข้างบนนะคะเข้าใจกันแล้วอยู่แล้วเนาะ To use your fins in the water, you want to kick from your hips, big, slow kick up and down. This one, bicycle kick, does not work. ค่ะ This one ไม่เวิร์ does ก not work. ค่ะ You will look at the same piece of coral all day. ก็คืออธิบายเรื่องใช้เชือกคลิกก็คือว่า
เขาจะต้องฟลิป1 2แบบนี้ตักใช้ฮิปใช้สะโพกไม่ใช่ปั่นจักรยานนะคะปั่นจักรยานหรือตีนกบแบบว่ายน้ำแบบกบก็ไม่ได้คืออธิบายให้เขารู้ว่าการใช้ฟินที่ถูกต้อง มันจะไม่เมื่อยขา ไม่เมื่อยขาไม่แครม เป็นตะคริว ไม่ ไม่ เก็ เป็น ต ไม่เป็นเส้น Noodles. We have noodles on board. Noodles are good if you are not a strong swimmer. If you want to relax, stop. We also tell people it's not necessarily true. If you want to get close to the fish, take a noodle because you're not flapping around and the fish will get not scared of you and come closer. This is to encourage people to use them. ก็คือว่าพยายามให้ลูกค้าเอานูดเดิลติดตัวไปทุกครั้งแต่ว่าบางคนก็ไม่อยากแบบเอาไปแบบว่าว่ายน้ำเก่งอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าให้พยายาม encourage คือพยายามยุให้เขาใช้โดยการที่บอกว่าเอ้ยถึงคุณว่ายน้ำเก่งแต่เดี๋ยวคุณก็รีแลกซ์ได้นะถ้าคุณจับนูดเดิลห่างๆเนี่ยปลามันก็เข้ามาใกล้นะอะไรเงี้ยพยายาม encourage ให้เขาใช้อะค่ะพยายามอย่าให้ลูกค้าลงไปโดยที่ไม่มีอะไรเลยห้ามลูกค้าลงไปตัวเปล่าแม้แต่อันนี้ของเอาเองแม้แต่ไกด์เองก็ด้วยนะคะคือบางครั้งคุณไม่ได้ใช้ก็จริงแต่ว่าเกิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยคุณอาจจะให้เขาใช้หรือยังไงก็แล้วแต่เอาติดมือไปตลอดนะคะ เอาไปช่วยลูกค้าได้ If you get sick of using noodle, bring it back to the boat. Don't just let it go. ก็คือ Every day we have to rescue noodles. เขาบอกว่าทุกวันที่เขาจะต้องไป rescue ไม่ rescue คนนะคะ rescue noodle ลอยน้ำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไปเอากลับมาของเรา we have policy $20 each ถ้ามึงไม่เอาขึ้นมากูปรับ If you have people with wetsuits, again, you might try and encourage them. I don't know if you're going to have lycra suits or wetsuits in the future, but try not to sit on the seats with them maybe. Put a towel down. Work out your own policy. โอเคค่ะเข้าใจค่ะก็คือว่าต่อไปเราจะมี policy เราอันใหม่ก็คือเราจะมีเวทสูทให้กับลูกค้าใส่ด้วยเพราะว่าที่เราไปหลายที่เราเจอแตนใช่ไหมคะเจอนู่นเจอนี่มันเจ็บเราจะมีเสื้อเวทสูทให้ลูกค้าใส่เป็นอาจจะเป็นลายค่าที่เราใส่กันอยู่อะค่ะแบบนั้นทีนี้เราต้องบอกลูกค้าคือลายค่าเนี่ยต่อไปพี่วุฒิจะสั่งที่เป็นกางเกงมาห้ามเยี่ยวลงไปในลายค่าของเราห้ามปัสสาวะขอโทษค่ะห้ามปัสสาวะลงไปลบแล้วก็ไม่ใช่นั่งไปทั้งอย่างนี้ควรที่จะแบบพอมันเปียกลายค่ามันจะอุ้มน้ำเพราะนั้นก็ให้เขาวางผ้าขนหนูอะไรก่อนนะคะแล้วก็หรือไม่ก็แฮงไว้ที่แฮนด์ของเราอะค่ะแฮง them up don't pee in suit please มันจะ I also mentioned photographer again now, but just to finish off with, I tell people if you need assistance in the water, for those of you who have snorkeled before who are happy to go out straight away by themselves, you're more than welcome to hop in. For anyone that needs assistance in the water, that needs extra care, just hold back. We will have crew hopping in the water with you, but let the guys that know the people that know what they're doing go first. เข้าใจนะคะก็คือพยายาม acknowledge ว่าคนไหนว่าดำได้ดำไม่ได้แล้วก็บอกว่าคนที่อยากจะ go ahead คือเหมือนเราไปยืนเข้าคิวตรงนั้นมันพื้นที่เราน้อยใช่ไหมคะก็คือบอกเลยว่าคนที่เคยมีประสบการณ์ดำมาแล้วคุณสามารถลงไปก่อนได้เลยเราก็จะไม่ต้องมาใช้เวลาสเปนกับคนนั้นเยอะแล้วคนที่เขาไม่เคยดำน้ำมาก่อนเนี่ยก็ให้รอ wait for our assistant เดี๋ยวเราจะเข้าไปช่วยแล้วก็พาเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือปล่อยให้คนที่เขาดำน้ำได้ให้เขาออกไปก่อนเขาจะได้รู้ว่าเขาต้องทำอะไรคือไม่ใช่ทุกคนลงไปตรงนั้นใช่ไหมคะแล้วเราก็จัดลำดับไม่ได้ว่าใครจะไปก่อนไปหลังก็บอกเลยว่าใครเคยมีประสบการณ์แล้วลงก่อนเลยค่ะ go ahead แต่ว่าคนที่ยังไม่ก็รอ assistant จากเรานะคะคือให้ classify ลูกค้านิดนึงเราจะได้ดูได้ว่าใครเป็นไม่เป็นโอเค should you go through one more time Yes, if you like. เดี๋ยวเขาจะสาธิตโดยที่ไม่มีเบรกละคือให้เขาทำยาวเลยว่าการ briefing snorkel ของเขาเป็นยังไงได้ So, good morning. Welcome to Mosquito Island. This is where our snorkeling is going to take place. Before we get started, is there anybody here that has never snorkeled before? Me. Okay, that is okay. We have crew to look after you. Is there anybody here who cannot swim? Couple of you? Okay. For those of you who cannot swim, we have the life vest available.
I strongly recommend you put one of these ones on. They help keep you afloat while you're in the water. I'll give you a hand putting that on before you hop in the water. At this site, Mosquito Island, you'll see lots of beautiful fish. Our snorkeling area is off to the side of the boat over here. You'll see from this rock over here down to here is the area that we like you to snorkel. We ask you not to go any more than say 100 metres away from the boat, and just be aware while you're out snorkeling, if you cannot see the boat, then we cannot see you. So there are a few other vessels in the area. Please try and stay within or closer to us than the other boats so we can see you. Just be aware of other boats moving in and out from the area as well. Some of them might not be as careful as we are, so just try and avoid them. If you hear their motors start, best to move away from those boats. While you're out in the water, we have a few hand signals we use to communicate. If you are in danger and need some immediate attention, wave your arms about, yell out a 4-letter word, preferably starting with H. Help, help, help. If you are not in danger, if you are too tired to swim back to the boat and you may need some assistance, you may have a leg cramp, you want someone to come and give you a hand back to the boat, put one arm up in the air. It is like calling for a tuk-tuk. Tuk-tuk. Taxi. Tuk-tuk. If you are out snorkeling and we think you may be in trouble, we may ask you the question, are you okay? We may give you a question like this. We may ask you like this, or if you are a little dot on the horizon, we might ask you like that one. Taxi. Your style of snorkeling may look like our style of drowning. So if you are okay, please give us the same signal back. When you go out snorkeling today, we ask you to snorkel in a buddy pair. Please do not go too far away from the boat by yourself. If you have a buddy, it is easier for us to see you in the water. You have somebody there to raise an alarm if you have any problems, and the stories you come back with become a little bit more believable. While you're out snorkeling, if we could ask you please to respect the reef. Please do not stand up on the reef. Please do not touch. We are in a marine park. There is no collecting, no touching. If you stand on the reef, you will damage it. If you stand on a stingray or if you stand on a sea urchin, it will damage you. So just be careful while you're out there. Do not touch anything. If you're unfortunate enough to bump yourself on the reef and you cut yourself, do not panic too much. But when you get back to the boat, when you're all dry, we will put some disinfectant on it. Coral is a living animal. Cuts can get infected very easily in the tropics. So make sure you do put some disinfectant onto it. When you get back to your hotel, it might be an idea to buy some more disinfectant and keep on applying for the next few days to save infection. Is anyone worried about sharks? You want to see a shark? I'm scared of You're scared of sharks. We do get sharks out here. You're very lucky if you see a shark. The sharks are generally small black-tip reef sharks. Occasionally, if you're really lucky, you might see a leopard shark, both of which are pretty much harmless. If you see a shark and you do not want to see a shark, I want to. simply shut your eyes. The shark will go away very quickly. หลับตาก็ไม่เห็นแล้ว We do get jellyfish in these waters from time to time. Jellyfish are quite common throughout the tropics. The coral itself is made up of an animal called a coral polyp, which is basically a jellyfish. Some jellyfish do give you minor stings. If you get stung by anything in the water, come back to the boat. We have some vinegar on board. We will put the vinegar on the sting. It kills the stinging cells and stops them from stinging anymore. It does not stop the pain, but it does stop them from stinging anymore. The pain normally goes away after about 10 minutes. Guys, for your health and safety, we do like to know if anyone has any medical conditions that may affect your ability while you're out in the water. Such things as asthma, emphysema, any other chronic lung disease, epilepsy, fits or faints, recent head injuries or concussions, diabetes, especially if taking medication for it. Anyone's been consuming alcohol today, if you could kindly let us know. We're not going to stop you from going in the water. However, if you have a Ventolin
Do you have a Ventolin? We like to know Ventolin. ที่แกเป็นหอบอ่ะแล้วแกฉีดอ่ะเนี่ย Yeah. We may like to know where it is. Oh, you have Ventolin? Yeah. Maybe just put it on top of your bag. So if you need it while you're out in the water, we know where to give it to you. Okay. Free diving. Just in regards to free diving, does everybody know what free diving is? Free diving is where you hold your breath and you swim down as far as you can until you go blue in the face and then try and make it back up towards the surface. We ask you not to free dive for your own safety. We have many speedboats in the area. If you're underwater, they cannot see you. You may get hit by a speedboat. So we ask you to stay on the surface for this reason. With the equipment you're going to be using today, to start off with a mask and snorkel, the instructions on how to use your mask is pretty straightforward. We have all has 2 eyes and a nose. We line that up with our face. We pull a mask strap up over the back of our head and we tighten just by pulling on. I don't like these straps. Tabs on either side there. When you tighten your mask up, you do not need to tighten your mask that tight that your eyeballs touch the glass. A firm fit is a good fit. Once you have the mask in place and it is comfortable, we need to take it off again and put some mask spray on the lens, which will stop the mask from fogging up while you're out snorkeling. The mask spray is a mixture of baby shampoo and water. A couple of squirts on either lens, rub it around with your fingers and give it a quick rinse off in our wash tub on the table here. Once you've rinsed it back on, you can put your mask back on. This time when you put the mask on, make sure you have no hair in the front of the mask. Pull the mask strap over on the back of your head there, and then we can worry about the snorkel. For those of you with moustaches, you may find you get a little bit of water leaking in the top of the moustache there. If you get some Vaseline, which is on the table, petroleum jelly, you want to put it quite thick down along the hair. That will reduce the amount of water coming in through your nose. While you've got the mask there, position the mask strap above your ears. Make sure it sits nice and close to the top of your lip there, not too high up your face. When you put your snorkel on, it should be sitting on the left-hand side. These snorkels are designed to go in your mouth from the left-hand side. So that just simply clips onto the side of the mask strap there. They should already be on your masks already. Oops. To use your snorkel, you want to bite gently on the little lugs, pucker up to it, and hold it in your mouth with your lips. Now all these snorkels have a purge valve on the bottom there. The way that purge valve works is if you get any water in the top of the snorkel, it runs down and comes out that valve at the bottom. When you're snorkeling, to avoid getting water in the top of the snorkel, you want to look about 45 degrees down through the water. That keeps the snorkel dry. If you do get any water in your snorkel and you want to get rid of it, a short blast of air into the snorkel should blow it clear. If you get water in your mask while you're out there and you want to get rid of it, a couple of fingers on the bottom of the mask, lift it out and the water will run out of the mask. Is everybody happy with the mask and snorkel? If the mask is too tight on your face and you wish to adjust it at all, you can loosen it by pulling on the little clip there on the side. If you want to tighten it, you can pull it tighter by pulling on the other part of the clip. If you find your mask is not comfortable while you're out there and it's leaking on you and you want to try a different mask, we do have a couple of different sizes. For those of you who wear contact lenses, you can wear contact lenses underneath your mask. For those of you who wear glasses, you should have picked up your prescription mask this morning when we checked you in at our office. So that is your mask and snorkel. Next thing we'll have a look at is your fins. With your fins, the most important rule with your fins is to put them on down at the back of the boat there. Please do not walk around the boat with your fins on. To use your fins in the water, you want to kick slowly up and down from your hips. The bicycle kick does not work very well, either does the breaststroke kick. If you do either of those two, you may find yourself watching the same piece of coral all day. So nice big slow kicks up and down through the water. When you come back to the boat, if you take your fins off on the platform there and then walk up without the fins on, we will have crew to assist you out of the water.
For those who have never snorkeled before or feeling a bit lazy today, we do have some noodles available. Noodles are a flotation device. You use them by putting them up underneath your arms there. They help support your upper body in the water. They are really good if you want to see more fish because you do not flap your arms about as much and you do not scare the fish off, so the fish tend to come a bit closer to you. So we highly recommend using a noodle if you are not a strong swimmer or you just wish to see more fish. Wetsuits, for those of you who have wetsuits on board, we ask you if you are wearing a wetsuit, please do not sit on our seats with the wetsuits on. Maybe take your wetsuit off and leave it down the back of the boat so you do not wet the entire boat, so it stays a little bit more comfortable for everyone else throughout the entire day. And that is just about it. Does anyone have any questions on the snorkeling? No questions? For anyone that is a weaker swimmer that does need assistance in the water, or if you feel you may need assistance in the water, if we could ask you to hold back. For those people that want to hop in the water now, the pool is now open. If you need assistance, we will have crew waiting to give you a hand in the water in a moment. Thank you. Thank you teacher ค่ะ ที่เราคุยเมื่อกี้เนี่ยแจ้งในที่นี้ด้วยนะครับมีหลาย Can you give the brief about tomorrow lesson? The session Tomorrow for lesson? Tomorrow, to start off with in the morning, I would like to quickly run through the morning brief and the snorkel brief very quickly, just to make sure that we refresh on it. And then I would like to look at some emergency plans for man overboard, for fire, for flooding, and a snorkel rescue. Hopefully that won't take too long. Then I'd like to actually start doing some in-water practice. We can hop in the water, practice abandon ship. Maybe not all of us at once, but maybe get 2 life jackets and practice jumping off the front of the boat and feeling the difference between the 2 life jackets. Practice doing a few unconscious snorkeler, someone that's injured themselves that may need assistance out of the water, how to deal with somebody that is drowning. It should be fun. ก็คือตอนช่วงเช้าอะค่ะเราจะ go through หมายถึงว่าเราจะรีวิวที่เราเรียนวันนี้ค่ะอย่างรวดเร็วก่อนตอนเช้าว่าเราเข้าใจเรื่อง For tomorrow? เรื่องของ procedure เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะเพิ่มเติมในส่วนของขั้นตอนการอพยพคนเรื่อง abandon ship ใช่ไหมคะเรื่องของถ้ามีเหตุเพลิงไหม้บนเรือเหตุเพลิงไหม้บนเครื่องเหตุเพลิงไหม้ด้านหลังด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนเช้าเราจะgo throughในส่วนของทฤษฎีก่อนนะคะอธิบายขั้นตอนหลังจากนั้นแล้วช่วงบ่ายหรือถ้าทันช่วงเช้าสายๆก่อนเที่ยงก็จะเริ่มสาธิตอะค่ะใช้ payroll ก็คือมีการสาธิตสิ่งที่เราเรียนตอนช่วงเช้าอะค่ะในการทำจริงปฏิบัติจริงลงน้ำกันก็คืออาจจะต้องมีการสาธิตคนกระโดดลงไปในน้ำแล้วก็อยากให้เราบางส่วนเนี่ยลองพยายามเปรียบเทียบตัวไลฟ์แจ็คเก็ต2 อันนี้ค่ะว่าเวลากระโดดลงไปแล้วน้ำหนักมันเป็นยังไงมันเกะกะอะไรยังไงบ้างอยากให้เราได้ลองกันแล้วก็สาธิตการสละเรือการอพยพคนหลังจากไฟไหม้อะค่ะก็คือมีทฤษฎีเช้าแล้วช่วงบ่ายก็คงจะเป็นปฏิบัติค่ะ พรุ่งนี้แต่งชุด So tomorrow they have to in the proper suit 2 people Yeah, bring something to swim in. เขาบอกว่าให้เอาชุดที่ลงน้ำได้มาค่ะ Towel, sunscreen. ซันสกรีนให้เตรียมโลชั่นกันแดดมาด้วย ขอฝาก2 เรื่องครับเรื่องที่ 1ก็คือถ้าเกิดพบเจออย่างเช่นถ้าเป็นอุบัติเหตุเนี่ยถ้าเป็นเขตของเราเนี่ยก็คือให้นำกลับมาที่เรือถ้าเป็นเขตของคนอื่นก็ถ้าดูแล้วไม่มีใครที่ใกล้เคียงที่สามารถนำกลับไปหรือช่วยเหลือได้ก็ให้นำกลับมาก่อนที่เรือเราเหมือนกันครับแล้วก็ถ้าเจอศพไม่ต้องนำกลับมาที่เรือแค่แจ้งว่าอยู่ตรงไหนก็พอแล้วก็เรื่องที่ 2ก็เป็นเรื่องอุปกรณ์ที่แขกหรือลูกค้าเนี่ยนำลงไปจากที่เรือแล้วพยายามอยากให้ช่วยกันเช็คให้ครบหรือคนไหนที่นำไปแล้วเรือหล่นน้ำจมไปก็ให้ตะโกนให้เร็วเพื่อว่าจะกู้ขึ้นมาทัน They have 2 more topics that he wants to add on. Is first, if we found any person who needs emergency assistance, but they're not
actually our passenger, we should, if they don't have anyone to assist them, we should attend to them, something like that. Yep. Yeah, and another thing he want to add on, if we found a dead body, let's say the body is already gone, we also have to report to the captain or the people as well. And the second thing is he want to be acknowledged when anyone drop the equipment under the sea, and then someone have to go and pick it up, so they want to know in advance that where they dropped it, so should tell the passenger to inform us when they drop the equipment. If you drop equipment, Yeah, help เลยขอ help ช่วย or I've สอง dropped มือก็ได้ equipment. ใช่ไหม Yeah. Yeah. สองมือ Good ก็ได้ point. good point ดีครับ ถ้าเจอศพนี่ทำไงนะคะ ไม่ต้องนำกลับมาแค่บอกว่าเจอ He ที่ said ไหนหรือ when ว่า you เจอ found a dead body don't bring them back just let us know ไม่แต่มันจากที่มันเป็น100%อยู่แล้วจะไม่เดี๋ยวแกล้งฆ่าลุกไปเดี๋ยวอะไรอย่างนี้แล้วก็คือมันหล่นอยู่ในสภาพนั้น จะยุ่งกับมัน How many dead body have you ไม่ต้อง found? รีพอร์ตปกติต้องรีพอร์ตเนาะต้องรีพ คือ อร์ เรา ต มี อยู่ วิ แล้ว ทยุแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ They have radio so they can How many dead bodies have they found? เขาถามแกอ้างว่าผีเคยเจอศพปังไหม เคยเราต้องทำเก็บซับเกลื กี่ because actually he used to work in the marine patrol Yeah. so he found some dead body or some report pick up ช่วยกินเองไง เป็น volunteer for the Who's marine volunteer? patrol Yeah. marine patrol so sometimes they get the radio to go and collect it มึงน้ำไงช่วยกินเองกินได้ก็เททิ้ง เพราะกันในนี้เดี๋ยวที่ก็ขามันมองข้ามไม่ได้เลยแต่เนี่ยคือบางคนอยู่ว่าเข่งแรงก็จริงแต่เกิดว่าไปโชว์ได้อย่างเดียวเลยบางทีมันเหลืองสุขภาพมันเกิดขึ้นได้ทุกคน Dead bodies แข่งแร generally งแล้ว foreigners? เป็นไปได้เป็นลมก็เป็นได้ ฝรั่ง Were they generally for long or? แกถามว่าเวลาพี่เจอศพโดยมากันเป็นศพฝรั่งหรือคนไทย ฝั่งปีน ส่วนมากผมจะเจอบ่อยที่เกาะสมุยเกาะสมุยผมเจอบ่อยมาก3 วัน 5 ศพบางที most of them are foreigners ถูกฆ่าเจ็บตัวไว้นะ มาจากเรือของส่งเสริมบ้างอะไรบ้างไปไหนละ ก็คือว่า he just want us to concern about the accidents or incidents that might happen no matter how much healthy or strong of that person you might get some problems so don't try to swim alone go alone without anyone that's it he agree with you that many times even me sometimes I forget I go alone and sometimes I need assistance I don't have anyone enjoy ใครมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ so tomorrow what time we will be here as long as they pick you up What time tomorrow? Here just around 9 o'clock 9 โมงนะคะ วันนี้หนูไปหลงอยู่ออฟฟิศอยู่ ขอให้ตรงเวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าเกรงใจคุณคริสเขาสั่งมาก่อนพอมาถึงที่ A เรือ very เราเนี่ย basic form of life.